sul ei ole seda asja ees. Sõidame nüüd Tartusse, ees ootab umbes 4 või 5 bussisõidutundi. Teilt 2,5 vist? Tegelikult on 2,5 tundi, aga mis me seal Tartus teeme, räägi seda ka. Tartus on nagu selline asi, et Tartus on Ivar ja Jürgen ja Marko ja siis saame nendega kokku ja siis loeme luuletusi ja jutte Tartu kirjanike majas. Ja mis me pärast teeme? Pärast hakkame jooma. Parafilmida. Siis rahvas jookseb, jah. Lähe huvitav, kas me mõnda lennukid ka näeme või? Ma tea, ma tõusmas. Tartusse vist ei lähe lennukid, või? Läheb küll. Ja me teame, Tartusse lennukid. Sõjalennuväljad. Kaua teel olnud, mina olen juba nagu isoleerunud, aga Jaak hakkab magama minema ja varsti hakkab nagu Tartusse jõudma. Mingi üks pudel veine juba otsas ja Tartus, jah. Tere, Aule, kuule. Räägi, mis sa siin teed? Tulin reklaami tegema. Teile. Linnupiimaga on. Jürgen helistas, käskis publikut kokku ajades, ma otsustasin, ma tulen ise. Sa koolis ei ole muidu? Seepärast, et ma olen tööl. Ärge öelge Jürgenile ja Ivanile, et ma ka siin olen. Et sa tuled üllatusele? Ma tulen üllatusele, jah. Vakid endast ära. Oma riik.
purskkaevu nagu selle vundamendi peal. Armastasid aastakümneid tagasi istuda ju ka Gustav Suits ja Anton Hansen Tammsaare. Nii et vaatame veel kord ühes seda Eesti kirjanduse ajaloo üht erksaimat mälestusmärki. Jah, palun. Tere. Tere. Kas võib küsida, mida te ootate? Mida või? Ma ootan kedagi. Ootate? Kas te käite koolis või õpite? Koolis. Läheb hästi? Jaa. Mis ainet, kui küsida tohib? Matemaatikat, mis siis? Niisama. Niisama. Miks? Mälestuseks. Tervita kedagi. Keda ma ikka tervitan. Ma olen venna kätte saan, ma ei tea, kus ta on, kus ta ei ole enam oodata. Koorendaja toetaja. Räägi. Mina olen Tartu Punasest Ristist ja me kogume orbade jaoks, et neile jõulukingitusi osta ja läheb üpris hästi. Kuigi ma alles tulin, aga ma olen juba saanud. Soovin nüüd minna. See on anatoomikum, mida jah filmib. Tere, tüdrukud! Mis istute siin? Niisama, ilus ilm. Väsindamine. Mis te nimi on? Mari. Sa oled Mari? Jah. Ja sina? Liisa. Käite koolis? Jaa. Ülikoolis või siis ülekoolis või siis tavalises koolis? Tavalises koolis. Tunnid läbi? Vaheaeg. Nii hilja tunnid, kell on juba 3:30 juba. Meil on vaheaeg koolis. Aa. Et see suur vaheaeg või? Jah. Esimene veerand läbi vaheaeg. Tartu linnas vaheaega veedate, kas te joote kõvasti? Ei, me ei joo. Me oleme jumala puhta karsklased. Aga mõned ju ometi joovad ka. Joovad ikka, jah. Ja mis teie teete? Me arutasime, tegelikult me oleme reisile, me oleme passi ajamas, me oleme väsinud ja puhkame. Kuhu te reisile lähete? Soome. Mis te Soomes teete? Soomes me lähme Lapimaale, see on klassireis. Me läheme jõulumaal küll. Jah. Aga mis te muidu koolis teete? On teil huvitav kool? On ikka. Ja klassi, vennad on toredad ja õed ja? On. Mille jaoks te seda teete? Aga mis sina arvad, Mari? Mida ma arvan? Ei midagi, niisama. Aga kevadel te muidugi hääletama ei lähe, on ju? Ei ole. Ei ole plaanis. Aga teie vanemad hääletavad? Hääletavadest ikka, jah. Kelle poolt, kui küsida tohib? Ei tea. Ei tea, pole niuke jututeema olnud. Koolis ei räägita veel poliitikast? Ei räägita. Me räägitakse poliitikast, aga ei süvene sellest. Kuidas Tartu linnas nagu ööelu veetmisega lood on? Ma ei ole eriti kursis sellega. Ei veeda öid Tartu linnas? Ei, no meil on küll kodus nagu, aga nad on väljas nagu. Poisid ka ei vii veel? Vahepeal ikka käid pidudel. Ja siis juuakse kõvasti? Ei, meil ei ole niuke seltskond, mis juuakse. Siuksed nohkarid kergelt? Ei ole niuksed ka keskmised. Siuksed tavalised, normaalsed? Jah, normaalsed inimesed on. Ahah, aitäh! Jah, mille jaoks te nüüd seda tegite ju küsimus on? Noorte saade. On jah. Näeme me Tartu pikka hermaid.
Nagu te juba nägite, oskavad ka Tartu opositsionäärid oma meelt avaldada. Nüüd on seal veel. On ka teistsuguseid opositsioonimeelseid noori. Osad kirjutavad oma sõnumi pinkidele, osad seevastu ronivad barrikaadidele. Meie äsja nägime neid, kes talitavad teisel meetodil. Ma näitan siis üle. Sellepärast, et seal, no, strašno, no. Ei saa, no, mitte kõik saab sinna, no. Nii. Valitud saab. Вот. Ja siis, no, seal on, no, palju neid šansov, что sina kukud maha. Tam. Strašno. Aga teie ei ole kunagi maha kukkunud veel? Jah. Aga te ei karda ka maha kukkuda? Ei. Pohhui? Da. Ja siis saabki maha kukkuda. Siis midagi ei saa. Mis tunne on, nagu üleval mõnusa? Jah. See on Kristjan Jaak Peterson. Esimene eestlane, tõeline. Jaak. Mitte esimene eestlane, mitte viimane, keskmine. Mõtlen, mis tahan, teen, mis tahan, eks ole, jah. Peale selle me oleme eestlased. Eestlaste keskel on nii mõnus olla. On ju nii? Enne ma ei julgenud kõiki öelda, mis ma tahtsin, aga nüüd ma julgen. Et Eestimaa on meie kõikide eestlaste kodu ja me ei pea mitte linnade eest hoolitsema, vaid me peame hoolitsema terve maa eest, et ta oleks puhas ja kraamitud nagu meie kodu. Ja rohkem ma ei soovi. Aitäh! Aga mille jaoks? Kraamitakse ja tundub siiski, et elu on jõukam. Ja, me peame ikka arvestama, me oleme nii väike riik. Me oleme nii väike riik. Ja kuidas me siis nii elame, et meie siin linnas paremini ja see maarahvas, kes meil on nii huvitav ja me oleme huvitav rahvas, et see peab olema halvemas olukorras. Makstakse ikka piimaliitrist ainult kroon, see on lubamatu, see on häbiks meile kõigile. Me kõigile, ja. Sest nemad on ju see, mille peale me saame uhke olla. Kui meil ei ole maad, siis ei ole ju meid, eks ole. Ja maa on meile tähtis. Maa on meid kõiki, me oleme ju kõik maarahvas maalt tulnud. Räägi nüüd galerii müüja suurimast rõõmust ja suurimast murest. Suurim rõõm on pakkuda inimestele kunsti. Neid mõistma panna kunstivõtet. Ja suurim kurbus on, kui inimesed ei jaga kunstist mitte midagi. Nad ei osta ühtegi pilti, see on eriti kurb. Mis nad tulevad vaatavad, need kirsutavad nina, kallis. Jah. Ma siin selles praegu platsi taastama. Seda plaani. Inimesed ootavad palgaraha. Tere õdakut! Kuhu lähete? Poodi lähme. Mis ostate poest? Ei tea, eks näha ole. Kas Tartus on hea elada? Jaa, normaalne. Mis eriti meeldib? Mis meil meeldib? Kõike. Mis õhtul tehakse? Õhtul. Kuidas kunagi? Kodus ollakse, käiakse peal. Pidudel käiakse. Millistel pidudel? Kas tavalistel või ebatavalistel? Tavalistel.
Atlantis? Jah. Muud siuksed kõrtsud? Kas te üle silla olete juba käinud? Oleme. Olete üle selle silla käinud? Jaa. Kas rinnus ei kripeldanud hirmust, et nii võidaks lõpetada oma elupäevad? Lihtsalt vurr ja läheb? Jah, see ikka on. Ja olete käinud rohkem kui ühe korra? Ühe korra. Et ei ole nagu halvaks harjumuseks saanud? Ja nüüd lähete poodi? Jah. Ja kas siin Tartus mõni sööge koht ka, mis on öö läbi lahti? On. Poed on küll. Ma mõtlen lõbustuskohad nagu, kõrtsud? Ei tea. Ei tea, ei ole veel nii asjaga kursis. Alles kolisite siia linna? Teine aasta. Ülikool? Ei ole, kutsekool. Lahe. Minge siis nüüd poodi. Aitäh teile. Tartust tuleb meelde ka tuntud legend, et Andres Ehin armastas kord kooli ajal käia kotti stressipükstega. Nüüd ta enam ei käi? Nüüd ta vist enam. Sihtpunkt on meil nüüd silme ees, see armas 1- või 2-kaardne maja. Ja siin toimub siis täna 2 tunni pärast kas taevalik tähelend või põrgulik läbikukk. Ma panin õõmagi. Meelistati meile vastu, et küsin, kas süüa saab, et sea, et mul on seal pool praetud kartulid, kes küsin suurt tarlik, ei väike. Kui jõudsin kohal Asko oli kartulid ära saanud. Pakkus meile mingit kooli vaata. Ütle ka, kes sa oled nüüd? Ma olen see, oota. Tere, minu nimi on Jürgen. Ma tulin Tartusse kirjandust tooma. Margo. Mina. Oota, ennast ka ennast. Vimps. Ütle nüüd ka kõva häälega, kes sa oled? Ta teeb seda aktuaalse kaamera jaoks. Miks? Et nad saaksid seda näidata. Anna midagi sooja. Teed näiteks. Ma võin kohvi teha. Tegi ohvi, siis okei. Kus Sirvi? Kas Ivar võtab autogrammi või? Tänan, Aare, et sa seda vastu võtad. Tänan, et sa sulle anna. Sirli. Räägi nüüd ka endast veidi. Kuidas sa sattusid sellisesse känulisele ja okkalisele teele, nagu seda on luuletaja tee? Nii siis sattusin, et ükskord vaatasin, et midagi endast välja laskma. Siis ma lihtsalt kirjutasin ühe luuletuse muda, kus on oma kodukohast ja seal oli väga primitiivsed siuksed riimid. Mai, sai, tai. Sellest see kõik alguse lihtsalt. Ja nüüd, kus sa juba oled? Nüüd ma olen sellises vaimustavas, tõsiselt vaimustavas kohas nagu TNT ehk Tallinna noorte tegijate mingi koondis. Ei ole koondis, Tallinna noorte tegijad. Miks sa oled koondis? Sul oli lause pooleli Sirli Emadal on koondis. Ma mõtlen. Ma ei oska midagi tarka öelda, ma ei tea. Ütle seda veel kord. 10 minutit läheb veel alguses. See on Meelis. Jaak, kas sul on mõistlik kaamera? Mul on arukas kaamera. Enne mõistlik teo olemas. Mõistlik teo olemas. Milline mõistlik tegu?
ei tähendab, et tegu. Aga nüüd, Anu on meil siin siuke pirtsakas piiga. Ta lõhnab siiamaani, aga ta ikka ei taha, et teda filmitaks. Äkki kes siin filmib sina või? Meelis vist. Tervetus, austatud publikum. Kõigepealt ma tahaks siis rääkida paar sõna TNT-st, ehk siis Tallinna noortest tegijatest. Aasta tagasi, tegelikult aasta tagasi kuskil, eks ole, kui eriti aktiivselt hakkasid silma paistma Tartus 2 rühmitust elakond ja Tartu Nakk, siis mina istusin Tallinnas ja valasin krokodillipisaraid, aga meie, kus siis meie noored on. Ja siis mul oli endal auahne plaan, et kui Tartu Nakk ja elakond käisid Tallinna kirjanikemajas esinemas, tahaks ka luuleõhtu korraldada. Ja kõigepealt ma siis palusin luuleõhtu aja endale ja sõber Jürgenile. Ja seejärel küsisin muuseas, et ega me ei saa äkki siin ruumides liitida ja midagi asjadega ära teha. Ja tuli välja, et väga lihtsalt saada. Seni me oleme siis käsitsenud Suisakirjanike Liidu esimehe enda toas. Iga laupäev üks mõnus tunnike 1,5 oleme omavahel lõbusalt juttu ajanud kirjanduslikku ja vähem kirjanduslikku ja mis parasjagu arutelul on. Meil on üks põhitummik 7-8 inimest, kes alati kohal on iga nädal. Ja me oleme suurt sõltumatud inimesed, igaüks on oma poliitiliste ja esteetiliste väärtushinnangutega ja ka eetilistega. Et me ei ole otsast manifesti loonud ja et ei ole, tahaks natuke organisatsiooni moodi olla, aga jumal seda teab, mis vist välja tuleb. Igatahes koos me käime ja oma asju üritame lugeda ja teatavaks teha. Et me üritame olla vähemalt siis tasakaal Tartule mingilgi määral seal Tallinnas, kus on luulet ja kirjandust noortulgas vähem või paistab vähem silma. See oleks üldine. Natuke endast ka. Ise ma kirjutan siis luuletusi mõned aastad ja ei oska nüüd öelda, kui hästi või halvasti, aga esitkogu on välja Ligervanna metsaseltsi rahadega. Selle raha ma neile võlgnen kahjuks pean tunnistamas, sest ma ei ole osanud ajada osalute reklaamikampaaniat, et on raamatut müüa. Vädelet poodides, tema kujundusele olen sarjata saanud. Sisule ei ole sarjata saanud natuke kiita, aga ei tea. Kui kellelgi huvi on, siis võib vaadata Ivar Silla valmata luulet. Ja üldiselt ma siis kirjutan vaba värssi. Rütmisriimis kirjutasin üks paar aastat tagasi suuremate tulemuseta. Ja nüüd kõige suurem ja põhjusel kriitika on olnud proua Asla Tõlme poolt, et sa, Ivar, peaksid ikka kuidagi ühtselt joontama luuletustes hoidma, et sul on nii palju erinevaid teemasid, mis sisse lipsab ja et ikka vaataks, et see üks tunne ja üks mõte oleks. Aga minu põhimõte on, et erinevad emotsioonid, erinevad pildid ja kujundid annavad kokku ju 3., 4. mingisuguse tunde. Et kas siis luule peab alati olema ühtne harmooniline voog, et ta võib ka pulseerida. Ja esimene luuletus on
äsja saabunud Jan Lahmani teisendus minu luuletuses. Ja nüüd te kuulete, kuidas üks põhjaeestlane, kes ei oska võru keeles lugeda, loeb võru keeles. Majuvis peote kõgõst, hummukutsust saimassina hülines, eskid saiti massinaga. Vasta helkvast killuunikust muropääl, vaid manu mõtteldavat orantsi värvi autokosos. Viil võissi papre pääle panda, et majal ammukina värvi oli, katus lask läbi ja päevast, mis suvel paistus, ütsinda avipäi terve aasta küttes. Ma võissi, ma olegi ju temme, a keegi loe ei. Selle, et hindagi elu rasse, umete peas midagi älät viima, neegrima roosa utsu sisse, orhideede saare pääle. A ma ka kullen mõttin viideid kuulmist. Teised luules, et ma ikka kannan oma keeles, et on neid silgem tunne. Et 98 aasta on minu jaoks natuke problemaatiline olnud, sellepärast, et ma ei ole vist eriti palju kirjutanud ja omastus ka mitte eriti hästi, nii et on päris probleem, mida see välja palju. Aga üht eesmärk leidsin ja ma loodan, et midagi kellelegi kõrge. Maailmalõpu teemades või millised tingitud on, aga mõneski mõttes ma olen viimast otsa väga kosmosesse pülinud, kuigi ega ma kosmoses suurt ei tea. Oled miljardite footonite taga, peidad end asteroidide löös ja tähetolmus. Mina tõstan oma higise peo üle lauga, higisema ja kitlas lauga langeb esimene vahtule. Ma ei saa nii kõrgelt endale öelda, lenda. Ma ei ole kondor, pole isegi tehane või tigu, sina oled. Oled valgusaastate taga, istud oranži taime on purpurses Veenuse udus ja ootad, mil ma tulen. Apollo 13 ei võtnud reisijaid. Kui ma pürmistuks endale, siis oleksime koos. Ja lägin langevat tolmu sädelema. Üsna maailmaruumi tunne. Pisikesi tähekese langeb või liigun mina, füüsika vaatamata. Tolm jõuab põrandale, katab kinni praod ja naelapead ning sinu päevapildi. Ei tea, mis teeks või oleks, juba veerandpikkusest on põlenud. Süütasin 117 küünalt ja hubisevad valgustantsud lisasid mu toale kuninglikkust. Sõin alniiniumkausist suppi, mis kõrvatas kuuled. Süütasin 117 küünalt ja suutasin viimse kui ühe sööstunud huultega surnuks, sest nii on kombeks enne lõppu. Selle luuletuse kommentaarist on nii palju, et seda võib ka aasta loomust tõdada. Ja võib-olla tuleviku luulepuks. Entomoloog pärast oranžiseene teket meie atmosfäärset violetsesse taeva. Vaha ja kumminukkude tühjast, tolmuste klaaside, purunenud mööbli ja paari tähtsusetu inimlaibaga poes ma leidsin su, kui embasid ja suutlesid tundlikult oma roheliste tundlatega väikest, roosat, lahkumist tiigrit. Nüüd oled sa kõige kaunim ritsikas minu kogus ja ainuke liikidest, kes mutanteerunud pole. Plagistan oma rookat nokka, silun tiivasõlgi, mille alla peidan tikutopsi ja asun sööma, kunagi maad valitsenud liigi esindaja laipa. Mina olen vist viimane elus olen pärast sinu tapmist. Olen veel elav homo archeopterus. See ladina keele väljend võib olema. Ma ei ausalt põhjistan oma lohakust, et ma ei ole ikka öelnud
entsüklopeediast järgi vaadanud, kuidas seda kirjutab. Kõigile armsale mõisakale olevusele. Järelkeemilistes reaktsioonides lahtus kirjuti silksuvateks aadeteks. Kaljatasin neid valge kolmaka joonlauluga ning igatsesin majakatuste õhku taga. Kui viimanegi täht oli jalga lasknud, panin propelleri tööle ja lendasin üle Stockholmi katuste, üle Jäneskesmere Tallinna katustele. Istusin kuldkuke kõrvale ning tervitasin väikelenda, kes oli vanematega turismireisil. Kui vanemad kõrvale vaatasid, õigemini jälgisid küpsise tükki püüdvad kajakad, sosistasin kärmet tema suurde kõrva. Ma kirjutasin mõned luuletused. Mis sa arvad, kes on maailma parim naismeister? Sina, sosistas ta vastu. Alt läksid, hoopis eedistad sõlberkraani. Ma lepin teise kohaga, ütlesin ja lendasin koju. Tere tulemast koju, väike Karlsson, hüüdsid aastad koolis, kõrgutades katuseserval jalgu ja suured särad küünlad nende silmis langesid öömustavasse tulistada. Mina olen Silvi Kukk ja mina olen TNT üks noorimaid liikmeid. Päris kõige nooremad meil ei ole. Ja mina olen kirjutanud 3 aastat ja arvates, et minu meelest siiamaani see järg, kus mina kirjutan rütmis ja riimis. Ivar on üle läinud. Kes teab, kes teab. Ja ma oleksin ka alguses midagi sellist, kuidas inimene loob. See on esimene päev. Tekkis mõte miskit luua, näiteks maa ja taevast teha. Maa sai paljas pimeduski, sügavusse kukkus maha. Fiat lux ja valgus saigi, pimedusest lahku lõida. Üheks ja päevaks nimetada uhkes ainsuses neid võima. Nüüd ma hõiun vete kohal, langen kätetööst ekstaasi. Valgus kuradi ma hea sai. Tilga Sherrit valan klaasi. Endast rääkides ma olen tohutu selline muusikainimene, mulle meeldib muusika igasuguse kuju. Ja ma üritan seda ka oma kirjaliku loominguga siduda. Ja ma olen püüdnud kirjutada mitte soneti, aga just sonaadi, see on niisugune proosa pool kuulemine olnud. Ja selle nimi on inimene. Ekspositsioon. Inimene on inimene enne sündigi. Temaga juba arvestatakse. Juba vormitakse tema olevikku. Juba maalitakse tema tulevikku. Juba kastatakse tema kasvupinda. Üks messi astub ilma muulast, olles kindlameelne ja realistlik. Teine pilvedest, olles melanhoolne unistaja. Kolmas tuleleegist, olles kirglik ja temperamentne. Mina tulen veest. Olen edasitunglik ja petlik. Tulen siia vaikides kui keeldeta viiu ja puhtalt kui destilleeritud vesi. Tulen siia alasti kui vaakum ja üksi kui universum. Ma olen õnnistatud abitusega. Liigutan sõrme, jooksevad nad paremale. Liigutan varvast, jooksevad nad vasakule. Näitan keelt, hakkavad nad tantsima. Kõik on nii lihtne. Kõik on nii kindel. Kõike ma tean. Töötus. Ma tahan nii palju, kuid keegi ei kuule. Ma sosistan kõrva, kisan suurt suule. Ma seon nad kinni, kui nad jooksevad ikka. Ei sõrme ei varvast liigutada tihka. Ma ei ole enam vaakum, vaid väiksem maailmas. Kuivad pisaradki pühitakse silmast. Vihadan värskust. Leida midagi uut, raha, kuulsust, teha midagi suurt. Ma olen teel kuhugi, mida ma ei tunne ega näe. Üks jalg on juba seal, teine lohiseb järgi. Olen üks siga aia vahel. Ühed löövad jalaga tagant, teised tirivad kärsast. Langud suruvad rididele, varesed lokivad selga.
Ma ei tea, kas aias on põrgu või ootab mind paradiis. Enam ma ei tea. Nüüd keelu võrra kõrgemal. Elu küll kulgeb kui spiraali mööda. Olen õnnistatud kavallusega. Naeratan, jooksevad nad paremale, puistan pisara, jooksevad nad vasakule. Luban ja luiskad hakkavad nad tantsima. Kõik on nii võlts, kõik on reegliteta mäng. Keegi ei tea midagi. Topin suhu maakerat, mitte karjuda valust, bitch. Lõbus libud öise hetkel, kütab vähe hingetuks. Ise lõppakordi tekkel krigiseb kui laulauks. Ma ei ole kindel, kas ma olen olemas või see vaid tundub mulle nii. Ma ei saa aru, palju mind on, kui üldse on. 18. november. Ma alustan eksisteerimist. Olen ime väike, ent tähelepaneliku silmaga siiski nähtav ainulakne olevus. Mind just eostati. Pool mind tuli mu emast, pool isast. Emal oli neid poolikuid palju ning mu isad veelgi rohkem. See on tõeline miraakel, et just minu pooled kokku sobitati. Olen loodud elava naisena. 3. detsember. Tunnen, et kasvan iga päev ja ei mõista, mille see kõik võib lõppeda. Tänasest ma tunnen oma kehaga kõike, mind ümbritsevad. Siin on soe ja märg. Nii on tavaliselt. Ometi oskan seda pidada meeldivaks, sest olen juba 2 korral tundnud võimastavaid minuteid. Lootes, et need kunagi ei kordu. Tema esimesest armastusest. Võib-olla see kõik on mu ettekujutuse vili, fantaasia. Vahest pole mind kunagi olemas olnud. Ma lihtsalt petsin ennast selle täiuslikkuse teimega. Minu nimi on Marko, ja kunstniku nime ma kasutan Lähti Keeri. Kuna ma täna mõtlesin, et seda esinemist läbi viies, mõtlesin, et kes nimeks võtta 2 poolust, Marko ja Keeri. Täna ma olen ette mõned proosa asjad. Ja kuna nad on ka veidi poeetilised, siis nad haakuvad väga hästi. Esimese asja nimi on Põilill. Päike tõusis. Algul paistis raske vaid ninavaks, kuid nähes, et täna ei tule keegi temaga tõrelema, hüppas päike hops välja ja tegi tasa mitu osast vihmapäeva. Kas näevad, millest ilma jäid? Minu ka emme kitra. Rallalla. Ah, päike, sa oled nii ilus, kui ma vaid saaks suga mängida, sind voodisse kaasa võtta, kuinud koos sinuga, õhkas taevasse vaatav mett. Ei ole teada, kas päike tõesti kuulis seda, või johtus see meti tundelisusest, kuid temperatuur tõusis. Ja mitte vähe. Oo, väike, sa kuulsid, aitäh, võtkas sinisilme mett püsti hüpates. Ta hakkas rõõmsalt naerdes mööda muruplatsi ringi hüppama. En näe, mis ilus võilill. Hetk hiljem oli see üles nopitud. Veel hetk, ning uima ajal sõidas kujuteldav tantsupartner. Mett hakkas kohaval keerlema, seelik tõusis kriitilise piirini ja ületas selle. Õnneks ei olnud vähese simuraid külke, kahjustamaks puutumatut. Mett seisatas ja vaatas üles. Päike naeratas ja kõitas õnnalt tüdruku suunurka, see tõusis aedas. Mett hüppas eleta loki kõrva taha ja teinud peosadest kausi, tõstis vastu tekkinud anuma päikesele lähemale. Kausi põhjas lebas võilill. Palun, see on sulle, on Bettil. Tuli Metile meelde ühest raskest raamatust toetud sõnahaava. Päike vaatas korraks võilille ning haaras selle õrnud tüdruku peost. Ta tõstis lille, et seda nuusutada, kuid peos oli vaid väike pruun närvunud klibal. Kuid selle eest heidus päikes ümber võilillele. Mett, mida sa teed seal? Püüdis murelik naise hääl. Vaata, ema, päike võttis mu käest just võilille. No vaata nüüd. Ja, kas pole tore. Toid sa just valmis. Tule sööma. No tulen varsti. Ei, kohe. Mett pääses välja alles päikese loojangul. Ta jooksis, et püüda veel üks hilisõhtune päikese kiir.
kuid tüdrukut takistas kivimüür, mille tagant paistis vaid punav taevas. Tüdruk jäi üksi sinna taevasse vaatama, kuni taas eksitas teda ema. Tule kohe tuppa rumal tüdruk. Kohe langeb laste maha ja sa külmetad oma jalad ära. Jah, ema, ma kohe. Mett sirutas taas käed üles koos maas nopitud võilillega, kuid Päti ei tulnud enam tagasi. Mett, no tule nüüd, Merilin! Tüdruk võbatas oma õiget nime kuuldes. Nii kutsuti teda siis, kui oldi vihane. Huvitav, miks nad mind küll Metiks kutsuma hakkasid peale seda autoõnnetust? Vara hommikune päike piilus aknast sisse, et paremini näha nühkis ta natuke aja aknaklaasi. Aken puhastet, vaatas ta tuppa. Ema magas veel. Laval lebas peritsi kokku võetud paberiga. Kõige peal oli leht kirjaga. Mitte eriti tark tüdruk. Minu tütre lugu. Nuh, liikus nina kahele poole. Kas on see tõesti juust, mis sealt nuka tagant paistab? Hops ja hurraa. Olgu mu kõrgesti austatud mina tänatud. Ja mina arvasin juba, et tänane öö tuleb taas möödalastu sooliku kontserdiga. Oot, mis see veel on? Veel väheke ninatööd ning... ma pole siin üksi. Siin on veel keegi. Nuh. Jah, mu kõrge augline kaistmiselu. Või et siin on tüdruk. Kuid miks? Uuditseb omast proovist, mis maitse kaudu isu äratav larvas. No nii igaks juhuks. Mine tea, mida tulevik endaga kaasa toob. Mett kuulis, et keegi on ta suure varba juures. Hetk hiljem tõmbas ta ehmunud parema jala voodi peale. Keegi oli oma väikeste teravate hammastega kallal maiustamas käinud. Loodetavasti on see mõni hiirepoiss, siin kipub tasapisi igavaks minema. Ta vikutas silmi, et näha, kuidas jahta. Ei ole emand loodus varustanud meid, inimesi, pimedas nägemise võimega. Kui nüüd vähemalt kuugi pilve tagant välja tuleks, saaks natukenegi valgemaks. Kuu tuli pilve tagant välja. Üks kiire liigutus ning Silver, kes ei teadnud veel, et ta nimi on Silver, uudistas maailma märksa kõrgema. Ohoo, kus ma nüüd olen? Ja kes see veel on? Oi kallikene, kus sa oled ilus, lipsus üle Metti huulte, kui kuuvana mõne heleskleva palkuse poolt välja kisutud pimedust paljastus hiirepoeg, kellel olid punased, sinu. Ei, see ei saa õige olla. Loomulikult oli kuuvanamees tüdrukule ninaipsu teinud, pimeduses harjunud silmadega trikitanud. Tere, Sillu! Sillu vaatas ehmunud kahel poole. Miks see tütrik nii teeb? Ja veel temaga? Silver, no vaatan minu poole ka. Kuidas sa mõned kundi karda? Või Mett vaatas põrandale. Kardad sa hoopis kõrgus? Silver ei saanud mitte millestki aru. Miks ta tüdruk küll teda niimoodi vaatab ja suuga imelikke liigutusi teeb? Oi, ta nüüd teeb. Mett andis äkki Silverile musi. Ehk läheb ta aga nii, nagu mõnesugust kunaga juhtus. Toas läks küll hetkeks valgemaks, kuid midagi ei juhtunud. Vaid kuuvanamees läks tagasi oma kohale taevast porisedes, usu veel muinasud. Tulevad vanemad narritama. Noorem. Iha võttis ühe kõleni keegis enda ümber ja pimedus sai. Äkki saabunud pimedust kasutas ära hiirepoiss, kes tegi kaalumurga hüppe ja põgenes. Aitab naljast. Tegelikult oli Meti viimane toimikuta väga aegmatanud. Tore põgenema eest, palun! Hiireks ja sabas kadus urgu. Mett vajus voodile pikali. Ta silust parema käega juuksid. Väljas oli öö. Huntide ulg, lepaosa kahil, maantee tolmu tasane sahi. Nad on kõik mu akna taga, kuid mina veel ei maga, mides Mett vaidsid. Lahtuslops, kriimi läks. Lõpetuseks mul on luuletuse. Võib-olla see luuletus ei olegi niivõrd kirjandusliku väärtusega, aga ta on selline, mis mulle väga meeldib, mille meeleolu mulle väga meeldib. Sinaka sälid udumasid tormivas ümber saarte, mässlevad lained merel ja sus eneses.
tuul, kuula mind, kumbava, võta mind. Vaid lühiga ajal, kui see tobib. Saatanlik naerurõigatust, purustamas lõhet inimesi ja loma vahel, kui seda on. Ikka ja jälle saabub see hetke, mil keeran selja mind lähem. Eemal on üks turuke, kõbelev ja kauge. Seal on mu kodu. Aitäh! Keeran selle siit otsast ära. Jälgi hoolega. Ja siis keeran selle siia otsast. Sul on väga eriline meetod ja siis mõni mõtleb, et mis nüüd edasi. Aga edasi. Ja ei mingi probleemi. Ja mulle see ei jää jälle seisma. Jääb küll. Ma tutvustan ka. Lauri Sommer, see on Meelis Kulmar, saage tuttavaks. Jaa. Kohtuvad vanad tuttavad. Ale Pilv ja Meelis Kulmar. See on Sirli kukepoiss. Varsti nad abielluvad ja teevad suured pulmad. Ja kuhu läheb pulmareis? Pulmareis Nuustakule. See on väga hea valik. Mine ära! Miks siis teid saab? Mille järgi te jagasite 11? Ai, see on ebaaus. Ma näen Heda taha tähelepanu. Kus need näod ja mis sa tegema pidid? Ma ei tea, ma mõtlesin hästi palju nägusid välja. Ma tahaks, et sa loeksid oma somaalaste luuletust, mul on see meelest. Ma täna ei loe. Ma loe siis mulle ainult. Pärast jah? Jaa. Kui nüüd ole see somaalaste luuletust? Sa helinesid, ma nägin. Tee pilti ka. Pilti. Koolivennad, jaa. No meil teil on kaamera. Anna natuke, ma proovin seda valget veini. Väga hea, mul on kus kätt täpselt kinni vajutada. Seal ma mõnikord tein kohal. Dekonstruktsioon 3. Nimestiku karteeki, vastu psühhoriiuleid, vastu krossi kivist viiuleid, vastu valvurikuti lauda, vastu arvuteid, vastu lugejate päid, tahan oma pead. Kuni ajud valguvad Robensoni vist lavaibale. Üks juurde siis.
läbi lõhnaveigu pisetud sokkidest, mõrkjas magus mekisaad põranda, kerkivad tulitavad ööminutid, nägematu uned. Säbruliste määrdume varba allehte ning sind läbi nende vihata. See oleks nii tühine. Peaaegu sama tühine kui Tallinnaikse rongi kumamu lapse tüdruk on sündinud. Gloria, halleluuja! Seks puhuks tuhandeid kollastel risti lööri. Muhammad sai tema nimeks, kuid rahvas laulist laulaks Gloria, halleluuja! Ta levas alasti Hiinamaal ja sõi ainult taeva mannat. Pööbe liivasti raedes välja paarsada aserit surnud. Mängupoos vaheleks suudes. Mõne vallatud näitsikuga Gloria, halleluuja! Nagu õde, nagu ema, nagu hoor ta lohutas ilma. Ma mäletan, lõpuks ta tapeti, punane kleid seljas. Gloria, halleluuja! Me jõime risti jalamil teed ja laulsime Danny boy, oh Danny boy. Kolmandal päeval avanes maa, veeles meid teiega ära. Gloria, halleluuja! Hullud ja teejoojad alati lähevad lõpuks kuskile ära. Langu eest tänavalt leidsin kaleidoskoobi, raputin seda. Seal olid karmad kaleidoskoobis. Plangu taga hüppas ja klähpis Jumal. Mind oli õpetatud tast mitte välja tegema. Tavaliselt jäi ta siis vait. Läksin mööda tänavat edasi. Järsku kellegi hammustusis säärde. Raputin kaleidoskoobi Jumala seljale tükkideks. Kõikjal voolas murksus karmad kaleidoskoobist. Tukkuvalt kehalt. Keeletult suurt lendab mõrket mooni lehka. See on mu sõber, vana paradiisia. Võta see pudelde käest, kummuta põhjani, joo. Pääs kiriseb aeg, tapaseb tüütu sääsk. Võta see pudel vana paradiisio käest, kes enam ei näe, kuidas õitsevad moonid sõprade kätest kuhjab mullasel voodil. Riding night in lights and low, looking out for a place to go. Poolik pudel on laual ja poolik mädanen tõun. Muusika veelded minu eest ära, ventsleis ja kaob kui pöörad tänav. Paradiisia, oled see sina mu klaasis, mu suitsus, mu närbunud lilledes vaasis. Lebad sa praegusel ärgust mu tüdrukul, mu segamini voodis. Oled nüüd mu piparkogi kuu, imisedes hooti tasa. Paradiisia, mäletad, kuidas see alguse sai? Anybody could be that guy who night is young and the music's high. Paradiisia, kas sa mäletad teisipäeva õhtut vanalinnas? Mingi räpane õu. Ma lõhkusin pudelit tavades käed. Paari looduse kohta ma rääkis jälle natuke juttu Soome perifeeriatest, räägiti kõigest muust. Kui me seal 7. juunist juhtumisi oli Jan Rahman ka bussi peal. Ja siis andsime talle oma teksti seal lugeda ja kuna ta üht-teist kirjutasin, siis ta võttis mõned meie köögikeelsed ehk siis põhja-eestikeelsed tekstid panna luulekeelde ehk lõuna-eesti keelde. Ja ma loeks nüüd siis ette hää meelega siin. Kõrtsmiis sekalite unetud nõõsemise alab minegi huulitse päev. Aknades on nõõsest torm, õudus huulitsanukale. Higitse pihkuga politsei ainult tutvale pikale käe. Näge ja lätt punatses ja saa arvu, et üle oma kokteiliklaasi silma näitkatud, näoma kine. Eskidu antsak mundri ja vormiküpar, mis said lapikide kõrvaga naole. Vaiku poisikese näo, see on see kavala. Mäng pätti ja võmmi. Tegi silmad klaasipõhja sadamsidruni lõnga pääle. Tä lause. Elo on rohilane, nagu puumaajan ja päivia paistus. Läbi puulehti, mis haistis siva. Tä lausutud jälle kõrgi eluga. Lausu kehvasti. Sõnus saas arvu. Ja siis, kui ma seal lõunaendustis olin ja mingi otsumus toimus, mul tekkis endal ka selline tunne, et kirjutaks, vahetuseks ka selline põru keeles. Siis ma ühe luuletuse kirjutasingi selle Kurgjärvel kirjutatud sinine luuletus. Sinine on taivas, Mati päe kohal. Sinine on taivas, mõtsan suundi luhan. Aitäh! Esimese loo pealkiri on sina. Kollased inimesed, pruunid, punased ja lillad, hallid, sinine, on kuldne, mustad ja purpursed. Miljonid või sajad või isegi 10 näod ja igast asjad, mis mulle vastu tulevad. Üleeile tulid sina.
Sa olid ühe naise küljes, pruunikas ja ebaproportsionaalne, aga ikkagi jumalast armus. Tahtsin sinusugust tillukest sünnimärki endale, aga sa olid ikkagi selle naise küljes, tema nina peal. No siis kõndisin naisele järgi. Tema arvatavasti kaunid jalgu ma ei tahtnud üldse vaadata. Sina. Tegelikult ma üldse ei saa aru, miks ma sinu pärast nii imelikuks läksin. No, nii ma mõtlen tagant järele. Me läksime bussi peale ja sõitsime Tabasallu. Ma olin jõud juba naisega tutvuda, nii ma võisin sind paremini nimetleda. Rääkisin, et olen kirjalik ja kogun materjali uue teose jaoks. Naine arvus ära, aga mind ei huvitanud. Sina. Läksime bussi pealt maha ja naine keeras metsarajale. Arva ära, kas mina ka. Ma kägistasin naise surnuks. Ta suri õnni silme näo, olin mind vist armastama hakanud. Kui ta surnud oli, lõikasin taskunaaga sinu endale tikutopsi. Kui Tabasalus meri on, siis viskasin naise sinna. Sina. Teine lugu on pealgi võetud nagu hetk. Punased leevikesed panid mu häbist punastama. Lapsepõlv, piinlik seik, äraunustamise võimaluse puudumine. 2 leevikest tükitasid puulis. Panin nad sinna, kuna tahtsin nad piinata või endast hoopis jagu saada. 2 leevikest, et nad igavusest teineteist kas või puruks nokiks. Istusin, vaatasin ja lämbusin iseendast. Järgmiseks on lugu minu elu või siis üks mees. Prügikasti kõrval haises üks mees. Viisin ta koju ja pesin puhtaks. Sooja veega. Tegin tast fotosid enne ja hiljem. Vanad fotod põletasin ära. Uutel oli päris normaalne mees, kena. Ja lapsed pöörasid mulle selja, mõtteis vähemalt. Mees hakkas meie juures elama. Esialgu köögis, hiljem kolis elutuppa. Pärast minna voodisse ja mis said mees ja naine. Elasime tavalist kooselu. Pisut moodsatki. Mina käisin tööl. Tema sisustas oma aega. Vaba aega. Õhtul ja öösel olime koos. Lapsed olid võib-olla teises toas. Ta veetis oma aega nii, et jõi. Sõpradega ja üksi. Kui ta jõi sõpradega, siis ta tegi välja. Sõbrad olid vaesed. Vahel oli ta kadunud. Hakkasin teda otsima. Küsisin töö juurest ära ja läksin ja otsisin ta üles. Vahel leidsin ta kohe. Vahel nõudsin mitu tundi pargipingil. Oma arvatus teadmatuses olin nii üksik. Lõpuks polnud muud teha, kui hakkasin ise koos tema sõpradega joomas käima. Jõime kuskil Selvahalli kõrval puude vahel, raudteema läheduses või mingis pargis. Tema tuttavad hakkasid ükskord meil käima, söömas, pesemas ja joomas. Mu tütred läksid mehele, arvatavasti. Enamus mu korteris olnud asju müüsime maha, mind lasti töölt lahti ja uut otsida ma enam ei saanud. Raha polnud. Kui mind korterist välja tõsteti, oli kevad. Kirgas maipäike lasi aimata ilusat sooja suve. Olime nagu noored, vabad. Ja lõpuks siis selline lõpus on teema nagu pidu. Kauni hingega naised ja ilusad mehed jõid. Viskid jääga ees, suitsud ja palderjad, juhuks kui kellegi üle viskab. Ma vihkan inimesi, kes joovad suhkruga kohvi. Vihkasin sind ka, kui sa mul seal vastas istusid ja kohvi lõõpisid. Ma ei pannud tähele, kas sa sinna suhkrut valasid või mitte, aga su vastiku näo järgi otsustades võis seal umbes pool kilo suhkrut sees olla. Pidu keeras me ümber ja mõnedel ka sees. Olin eradunud ja kurb. Eradatuse pärast ja muidu ka ajasin kõik halva tujukaela ja et ma ei oska olla. Tihti peeti mind vaikseks, kenaks tüdrukuks. Olin tegelikult nõid. Täitsa põnevaks läks vahepeal. Peo kõige nõmedam mees otsis mu kusagilt nurgast üles ja ütles, et ma olen õhtu täht, nael ja kuninganna. Kui ta oksendama hakkas, siis läksin minema. Päris ära ma ei läinud. Otsustasin ükskord lõpuni ja olemas olla. Sa olid kaine ja kaineid ma kardan. Läbinägelikkus ja päevavalgus on mu vaenlased. Kahjuks olin ma ise ennast ka kaineks unustanud. Olime nagu mu kahekesi jäänud. Kutsusid mu kohvile. Toppisime tasside äärele suhkrut täis. Ma olen kindel, et meil mõlemal oli vastik ja viisakas õhtu, olemine, kui kallistad ja pole mingit tunnet, kui vaatad ja pole häbi, mul ja sul, kui on igav.
Kui on piinlik, siis peaks ära minema. Jäi, et pärast öösel veel sinu poole tulla. Läksime jalgsi, sest polnud taksaraha. 3 tunni pärast jõudsime kohale. Murtud kontsõdad ja laiali valgunud ripsmedušiga istusin tubitooli. Sa tegid voodi ära, läksid magama. Ma istusin ja magasin vist ka. Siis ta ärkas üles, pani kohvi veel keema ja ütles, et esimesed bussid käivad juba ammu, mis ma veel siin teen. Kuulekalt astusin bussipeatus poole, võtsin suure kivi ja virutasin ta akendesse. Läks mööda. Rohkem ei viitsinud. Kodus jõin jälle kohvi. Koos suhkruga olesin tassi pisikesi pruune sildapäid. Aitäh! Ma olen täna oma luuletusi, aga ma ütlen, et ma ei ole üldse luulemees, ma olen selline protsessmees. Ja see on tõestsündinud sugude ainetel kirjapandud. Järgi küll, nemad veel ei maga. Et naabrid mitte häirida, käima kikivarvul, sest on lootus tõuseda Eesti rahva arvul. Enne lugu on toss, saunas. Saunas on lauti, mis koduva kuus. Saunas on kuumus, mis lõikab luus. Saunas on nagi, kus ripuvad rätid. Saunas on pink, kuhu kipuvad rätid. Pesuved täis on pütide vanged. Akna taga on ööhanged. On kirise veel külm, kui leided soss. On taidun tuppa, saab temast toss. Ka järgmine lugutus on saanud teemal. Sakslased ei tunne vihta. Nühivad, et nuustiga. Küsivad, et mida pihta hakkad selle tuustiga. Kui juba saksa peale läks jutt, siis järgmine lugutus on kogunisti saksa keeles, siis on kõik kauged riik, kuhu me täna lähme muuleda. Lõuna-Eestisse ja Setumaale koha ütleb saksa peale. See on Teufel und ich. Die Teufel als Piraten backen mich und braten, röden in der Stange und schon lange. Und wenn mich findet der Gott, ich werde Butterbrot. Ich sehe so lecker aus, verdienen Applaus. Sie setzen jetzt nicht, die Kerze gibt uns Licht. Sie lachen scheußlich Bass und gucken in das Glas. Järgmine luuletus on ka Saksamaal päriselt nagu ainesena. Kõlas hele viletrille, sekka ukse vastu lööke. Tule õue Friedrich Schiller! Väljas tüüdi sai Goethe. Päike paisub Peipsist, vide võrdsus. Ikka veel ei tule meid ei saa kõrtsus. Paks pisike paljas põnn, ei tea vist, mis on õnn. Muutuda hoopis suurema hoolega, sihiks neid, keda vaja noolega. Järgmised võrdsime mererõhn. See on mõjutatud haigudel, kus puid ja põõsaid sajad liigid rabab sinu maha jalus. Mererõhn, mis hinge kriibib. Järgmised võrdsime kõuemees. Pahandasin juhtumisi iidset kõuemees. Nüüd ratta seljas kihuga ma põgenen ta ees. Ütlesin, et rikub ta ära suvepäeva, et lauljad linnud üldse hirmuga kuusse pakku lähevad. Parem, et ehku öösel oma asjaga ära, siis päevavalges üldse olekski kuulda tema kära. Jo pilmu kohal sirutab käsada, ramata kinni, lüüa äsada. Kokkuvõttes ma olen siiski kärman, pilmu kohal end väsitades lärma. Juubetus viskas, veel järele heitub,
kuid variseb tolmum ning häviga leitud. Nüüd päevavalgel ta meid enam eal ei rõhu, vaid öösel taevatumedas veel kolistab ja lõhub. Kuusehekk. Hommikuti paistab päike sellest läbi ja kanad silgvad aias. Paksu kääru mekk. Leib, see on ju ramm ja vägi. Suhkruga, sest olen marjas. Ma olen rõvel, nilbusest ma pakatan, sullegi ma selle tõve, mööble ja nakatan. Järgmise luuletuse kangelane ei liibi kõikstama meite hulgas. Müüki läks Sven Kivisilmiku nokku. Igatahes palju igasugust rahvast tuli kokku. Filmi näitlejad, muusikud, muudki prominendid, veel kiirabi tuleb veel mendid. Till lõpuks ära anti tasuta, võiks ole ju asi, mida keegi ei kasuta. Järgmine ja paraku juba viimane luuletus on Valembel Jürika vallast. Õrnalt ma võbelen, õrnalt ma värelen, unes viigatsen sinu järele. Tasa siis lohistan, tasa siis nahistan, kui su juukseid unades kahistan. Sügavad unes ja sügavad minas, hõljub see lõhk, mille etsid sina. Aitäh! Vist väike isikene ülevaade antud põhjalusti noortest autoritest. Ma ei tea. Toome veel mõne. Juba öeldi repliik, et põhjalusti kontrel on vanakas. Ja üleliigne raha siis saatki meile, et me saaksime mulle kogused avaldada ja muidki tähtsaid tegusid teha. Ja nii palju ka, et kui nüüd organisatoorne küll õnnestub, et ehk suudame seda aasta lõpust oma almanahti välja anda, mille nimeks peaks saama siis mõned tahtnudki ja seal on rohkem autorid esindatud ja kui me tublid oleme, siis me liigume veel ringi ja proovime õhtuid teha. Aitäh teile! Väga hea. Kirjuta meile. Lõpu meelele. Mis sa arvad, et ma ei juhu, ma arvan. Kas nüüd oli vaja midagi tarka öelda, jah? Ütle midagi tarka, jah? Nüüd on nii, et mul on see must tee, eks ole, siis mul on siin... See on kõik väga must ekraanis. Ja siis mul olen luuletusi kuulanud pool õhtut ja natuke ette ka lugenud midagi, et päris hea tunne. Nii et võib elasi edada. Kätlin, kas seda armuke on või? Oli hea. Asi sööb.